Tymau, Eris dwi, a dwi'n trio gwneud y fideo eto. A dwi ddim licio'r gwrando ar fy lais i, felly mae'n hawdd iawn, mae'n anodd iawn i fi. Oce, dechreuais i efo Cymraeg falle 1990 pan o'n i'n yn US Air Force, stationed at RAF Woodbridge in East Anglia. Ond dysgais i tipyn bach o Cymraeg ar y pryd, fel bore da, prynhawn da, sud ydych chi, mae'n braf heddi, yn wir, mae'n holl. Wedyn ar ôl beth yw 20 blynedd, yn y llynedd, mis Ionawr, ddechreuais i eto efo Cymraeg, gyntaf efo Big Welsh Challenge ar-line a BBX. Wedyn, beth yw'r arall, catchphrase, original catchphrase ar-line, efallai, dydym i'n siŵr, ond efallai mis Gorffennaf, dechreuais i efo Big Welsh Challenge, dibyn, say something in Welsh, sorry. A dwi'n wedi dysgu lot o Cymraeg efo'r tri raglenau a gwersia, y gwers. Angen mi ymarfer lot yn Gymraeg, ond does neb yma yn ymyl Meridian sydd yn siarad Cymraeg, felly dwi'n gwrando ar Radio Cymru, fel Nia Roberts, Betty George, Tudur Owen. Mae o'n siarad yn gyflym iawn, ond dwi'n dysgu lot efo Tudur Owen hefyd. Mis Awst dwi'n mynd brifysgol yn Hattiesburg, Mississippi, dysgu theatr a actio. Wedyn, gobeithio dwi'n medru ffindio rhywbeth yn Gymru yn theatr, dyledu, neu ffilmio, rhywbeth fel Poblicum, Round Around, gwaith gadre, Ribidi Reis, Macaroni, dim ots, yn wir beth bynnag. Dwi jyst eisiau gwneud rhywbeth yn Gymraeg, yn Gymru, yn Gymraeg. Rhywbeth arall, dydym i'n siŵr. Mae gen i ffrindiau yn Gymru sydd yn helpu, un sydd yn byw yn ymyl Gyfarddyn, Garfaddyn. Dwi'n dallt ychydig o de Cymraeg, ond di stwdio dysgu yr Cymraeg o'r Gogledd. Wedyn, felly mae'n ychydig anodd i fi y dall y Cymraeg o de. Gobeithio medru dychwelyd y Gymru. Dydym i'n siŵr pan o pryd, ond angen i mi gwneud lot mwy o ymarfer. Hefyd efo HwbTV ar YouTube, pethau arall ar YouTube hefyd yn Gymraeg. Dwi'n meddwl mae'n holl. Diolch yn fawr iawn am gwrando, ac hwyl fawr.